Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV ndipo muli ndine Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte. Mprogramu ya lero tikhale tikuwunikira nkhani zokhudza Malawi National Football Team chifukwa timu iyi ngakhale yatsala ndi masewero awiri mu mpikisano wa dziko lonse masewero a mpira wa miyendo umene imayenera kudzigulira malo ku World Cup idalephera ndipo pano tukamba ili pa number 4 koma ili ndi masewero awiri a msekeretso ndi timu ya Equatorial Guinea komanso Sao Tome. Ndandanda wa osewera kwana 24 watuluka ndipo mphunzitsi Calisto Pasua walankhula kuuza wireless ya Times, kuuza kanema wa Times kuti akumanga timu koma pomwepo pomanga timupo akufunanso zotsatira. Kodi tikumabwerera mbuyo ndikupita kutsogolo ndi zinkhani zimene tifuna kuunika mprogram imeneyi ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Ndipo mmodzi wa olemba ndi kuulutsa nkhani za masewero mdziko muno ndi Christe Gomani. Iyeyu ndi amene akhale guest wanga mulendo komanso analyst mprogramu yathu ya lero. Christe, poyamba ndikulandire zikoma kwambiri chifukwa chokhala nafe mprogramu ya Mtedza Times Sport. Zikoma kwambiri Peter. Tikukamba zotiti ndi masewero awiri ngati dziko aku World Cup amene ndi amayenera kukhala odzigulira malo koma kuti talephera kupita kumeneko chifukwa titakhala tisakuchita bwino mbuyomu ndi asanduka ngati amsekeretso, just a friendly game. Pa 9 October Malawi ndi Equatorial Guinea pa bwalo la Bingu National ndipo pa 13 October masewero adzakhala ku Sao Tome kumene timu ya Malawi ipita kumeneko. Mphunzitsi Calisto Pasua watusa ndandanda osewera 24 umene ukhale kulowa mu mbindikiro mwa anyamata ina kutsogolo pali Frank Gabadinho Mohango amene sasewera nawo is suspended masewero asa Equatorial Guinea koma asa Sao Tome adzapezeka. Nimafuna kudziwa kunena kuti pa zimene akulankhula Pasua kuti akumanga timu at the same time akuoneka kuti akufunanso zotsatira zikugwirizana motani ndi ndandanda osewera amene watulutsa mphunzitsi. Ukaona ndandanda umene upita Forte kunena kuti akumanga timu ndekuti sizikutanthauza ndi mmene ndandanda ukuonekera. Kuli osewera ambiri amene ife tikudalira kuti ndi Cream ikusewera kunja. So ukamakhala kuti umasewera kunja ndekuti iweyo kudziwa kwako ndikochuluka kuposa ndi amene ali kunoko, interpretation yake tikutero. Komanso tikana kuti akumanga timu ine ndikunena kuti ayi imene ndi amalizati utati waone osewera amene atengawo olukutsogoloko achina Gaba, achina Mbulu. These are some of the players amene tinali nawo kuti tichite qualify ku AFCON imene tinapita ya latest ifeyo ngati Malawi 2022. So ngamange ndi kaliba ya ma player amene wawo mwina if you look at the likes of achina Mwaungulu kapena achina Joshua Waka tithakunena abe kuti akubwera abe koma ndikuona ngati iyi ndi amalizati because ukayanganaso achina Mwaunguluwo achina Alanjesi Nkhomawo mwina panopa atha kuwerenga zona kuti apitirira olo magemu 10 a senior national team. So iyi ndi amalizati kuti amene ufuna watipange mind you Coach Pasua wabwera kumene kunali aphunzitsi ena. So in any case ndikukhulupirira kuti chinthu chokonza timu mwa ifeyo kunoko setup yathu ya ku Malawi sitimachimvetsetsa especially pa timu yayikulu ngati imeneyo. Kukonza timu Amalawi ambiri apapa amayang'ana result, kocha amamuona ndi result. So ngati tilibe result sitinapambane even Pasua knows ndikuti anena kuti anthu anena kuti zikukhala bwanji kuti auze kuti akumanga timu Pasua afuna result. Mwina undifusa kapena ndi ziyankhulabe nthawi ina koma ndikuona ngati kuti kumanga timu inde mposition ali samabwera ndi zake koma kumanga timu sungamangire chimanga chitamasula kale ndi uzibaya feteleza okulitsa chamasula chimanga ndio kunena kuti tikuthira feteleza okulitsa komanso feteleza amayamba kugwira ntchito patatha sabata zochuluka pasati tsiku lomwelo ndiye kuti ziyamati foja ndi kunazaleko kodi kuma under 17 kuma under 20 under 23 under 23 that's why you build
team manena kuti player uyo azakhala ena wakamatuluka akamabweramo zimatha kuchitika ndithu waona china Eberecheze ayamba kuwaitana samapitako ndithu ku England ku England national team amatha kubwera kuti uyuso analipo koma if you follow those players amakhaza kuti akuchokeraso kutali uko maona kuti akubwera awo mwina tu yazakhalapo mwina azakhalapo. So this squad siyochita build team inde tikungosewera kuti kubwerekera chiyankhulo chako anseketso ceremonial matches koma even pasuwa afuna apambane masewero amene Malawi iso afuna kuti tipambane because it's a matter of results statistics. Uyu anali mphunzitsi wako kuti anasewera masewero awa anakwanisa kupambana awa anagonjawa so sazana kuti awa anagonja ifama build team akuopa zimenezo unalibe ma player pasuwa is an international coach ndi a coach of records akudziwa zona kuti kulikonse kumene angaende is a man with ali ndi tinene kuti rich CV akuzozona kuti building a team marizats chabwino pali osewera Okedina amene wakhala myezi yopitilira iwiri alibe timu akungokhala wapeza timu Bohemians wasewera ku masewera awiri chabe koma mwitana atafunsidwa pasuwa manena kuti ndakhala ndikumutsatira osewera ino ndikulankhula naye nimalankhula naye koma wabwera koma osewera ena ngati amene akhala ali active tikuyamba za Stanley Sanudi ndi Idana amene ndosewera pamwamba lesa kudziwa Idana kusewera professional football ku Zambia sakuitanidwa ku national team. Patha kukhala zinthu ziwiri ngati sizitatu. Choyambirira timvesese pasuwayo akunena kuti ine simakochi enawo nalipo. Now ngati ndiyambire chitsanzo cha Okedinayo kunena kuti has been without a club mwina apa wangosewera ka masewero angati ligi yakwa oyamba kumene nde uthano kumafusa kuna kuti nde fitness yake waitengera kuti munthu amangokhala again zimenezo zilibwerezaso kufunso lako loyambirira lija kunena kuti is this building a team or not? No, it is not. Iyeyo pasuwayo kuyang'ana ndi maso onena kuti amene iyu ndi professional player ali ndi kudziwa kwambiri mwina ndikamutenga azandithandiza mene nthawi inake tinkamutengera nzava alibe timu komanso kuno timatenga maplayer opanda matimu. Dennis wakhala Chambers akusewera national team alibe timu ndi zize zimaoneka kunena kuti at some point endurance yatha you cannot cope up ndi pressure ya mpira for 90 minutes zakhala zikuoneka zachitikadi kwambiri. Now chachiwiri for a player like Idana tonse timamuonera he's even kumene koko is a regular amayamba magame chani and mpira wake mwina kuseweraso ku Zambia yako ndi yoti alibe mwayi wambiri monga aliyese amabadwira ndi mwayi wake ndi ochepa koma anayenera player amene uja kumasewera mwina kutali kwina kwake mayiko ona kuti ali advanced ndi mpira and I mean I would say kuti I feel like it's unfair to the nation somehow komabe mwina pasuwayo knows komanso mwina pena umatha kuona kuti kapena akukamba za ma age koma tikapakamba za ma age nanga ena awabwanji akupezekamo bwanji. So I think that's a technical decision yomwe ine sindingaidziwe koma if I was to be appointed a coach ndekuti Idana would come in. Nditakupereka chitsanzo so cha Gabadinho Mhango ndi Richard Mbulu asanabwere pasuwa amene wawo anaduka ku national team samapita anthu ananena the previous technical panel justified why they were not inviting anthu amene wa national team pasuwa wabwera akuwaitana and akuonetsa kuti akubweretsa kusintha kwina. So zimene zimakhala zinthu za a technical asindi kudziwa kuti kaya pamakhala ma issues kaya ndi is a genuine technical decision koma I feel like kuti for a player like Idana amene timu yathu imayenerabe kuti izikhala because unati uone depth ya midfield yathu pano pamene tili nayo ball carriers ball distributors uri azikankha timu ija driver azienda just zona kuti atenti zisatira tu kuti tiende pang'ono tiende pano patilibe and we are kulankhula zimenezo nkulakwa
ineyo I can honestly say that kutena kuti I think it kusowa zimene zozo. Inde we have my player abwino Jinanjaliwa and the like amenti now. Koma tikunena kuti pace at which the team is moving kuchita attack tikusowekera beidana. Tikusowekera idana. Chabwino tikupita kukatusewera masewero ndi Equatorial Guinea komanso Sao Tome mokwanilitsa lamulo choti kuti tisapite ndi kuti ni mafaini tatuluka apa ndipo konza ulendo wa 2027 AFCON finals tiende botani tichite chani zikati vuta masewero awiri amenewa kuti sidakwaniritse chimene tuganiza kuti takwanilitsa. I think it carries on my friendlies ena angapo. Chifukwa squad imene kupitayi ndi ma player 25 koma 24 ndi aja achita maintain a previous squad. So isazafikiso nthawi yona kuti tizati tikumanga awatawataya tikubweretsanso ena anyuwani. Ngati kuli kumanga bring them as many players as possible. Akakhalapo ochulukawo tiziona kuti apa kukhala kuti tindikuthekera kumanga olo matimu awiri atatu odziwika kunena kuti ngati si timu iyi ndakuti ndi iyo tilinayo so inaso iyo ngati si iyo national team mene. Chabwino wakambapo nkhani yokhudza kumanga ndimafuna tiunikire pamene ndikukhazikika pamenepa chifukwa chonena kuti ndifuna bezitsanzo za usewera kuti mwina kola khali kukupitanso wakuti udakhala kukupitanso wakuti swakumpatsa mwayi ndikuti tikukamba za kumanga mu 2027 omvera komanso amene mukusatira program ya Mtedza Time Sport pano pa TTV ndimafuna ndikukumbutseni kuti ndili ndi Christe Gomani mmodzi wa olemba ndi kulutsa nkhani za masewero mdziko muno ineyo ndi nkonzi ndi mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte. Mpulogalamu yathu ya lero tikuwunikira ndi kuzukutanso ndandanda osewera 24 amene akupita mu mbindikiro konzekera masewera Equatorial Guinea komanso Sao Tome komanso ziganizo zina zimene mphunzitsi wapanga zopitilizabe kusiya Stanley Sanuli kapena Chimwemwe Idana ku national team ndi kutenga Okedina amene wakhala ali kopanda timu kwa zaka makamaka kwa miyezi yopitiliza iwiri mbuyo mu ndipo ngosewera chabe masewero awiri. Munilezitsanzo za kumanga osewera kuti mwina wakuti akadampatsa mpata uyu akadampatsa mpata muli nazo kuti tikamanena we must qualify that on TV. Unapereka kuchitsanzo cha ma player ena amene ngati Ephraim Kondowe ankaitanidwa. I think ineyo sine coach amene ndi kukocha timu ina yake yayi koma collectively ma coach through the technical director's office akuona pompano ndi under 20 ma under 17 anakasewera ma tournament. That's right. Ana amene ajamu kamaza aona akamaona azikhala ndi plan kuna succession plan itakumayambira kumene kucha ngati tisakutenga za maklabu fa coach angobwera pano ndatenga klabu yakuti ana amene aja ifasa kusewera mwina maklabu amenewo sakuoneka kwa mwina to give you an example ngati ya Mwisho Muhango mwina Malawi ambiri olatola nkhani olo makocha ambiri analibe mwayi womonera mwana sangani yeneza Mwisho Muhango koma Mwisho Muhango is one player amene mumaonera mpira ngati wa ku England ine ndikhoza kumuyika mena maseweredwe a Eberechi Eze wa Arsenal. Eberechi mena masewerera muja ndikuti ni Mwisho Muhango mene asewerera Lamine Yamal direct player amene amapita kugulu kuli Njomba pali forest of players amapita amene ndikupereka mpira kapena so kumachinya is a man full of zigoli myendo mwake wapita ku German Bundesliga 2 German Bundesliga 2 kuitenga nkuisi hapo ndikutenga olo ligi ya ku South Africa ine nimakupira German Bundesliga ndi yayikulu ndi yayikulu kwambiri ndi mwana akukasewera kumeneko kapena ngati kuli kumanga timanena zoma manga ndi osewera ngati amenewa osewera ngati amenewa and that's a very good example. Tamuona mwana amene yudwet sili kuti akabwera azafikire kuyamba iyayi azizaona pafupi zochitika za national azaona kuti jonchi kacha ija kandi ka 10 minutes mwayi ukapezeka oloina sasewereratu the fact kuti akutraina ndi awo plus experience Bundesliga German Bundesliga 2 titaichula nkhani manager ku Vindu ku Namibia kudatuka statement iya isana kusakupita kumeneko chani mwina amangodikirira kuti mwana ujapange 10-18 komanso mwina paperwork and the like lero wapita Mwisho Muhango anali top goal scorer
ku mpikisano umene kunali South Africa ndi Zambia amene maiko awiriwa anapanga qualify kupita ku World Cup under 20 anapanga qualify Zambia ndi South Africa anali kumeneko yanatubu goal scorer pa amenewo ndikhala player of the tournament Zambia ndi South Africa ali pamwepo. Could we say this boy is bad? No, it's not bad. Pamenepo utati mwina lately ukamayiona call up ya Flames kumachuluka osewera amene akusewera kunja. Osewera amene akusewera kunja. Call this boy anditaonapo munthu kuyitanidwa ka anali kuti kuzakhala pa benchi pathabwa akuchokera kunja. That was nthawi inati nkakamba za uyu Madinga. Nthawi imene anali akusewera kuti dira goal Moldova not Moldova, ali Moldova was a regular. Koma ali kudira goal kumeneko. Nabwera basi ngokhala pa bench yonse. And in fact I think anali magame awiri anamaliza kumapita. So for uyu ngati mwana amene ali ku Germany mwisho mhango ndo achichepera akungochita azangoyang'anira basi zikamapanga za under 20 zo akwasera ku under 20 tina ndi tournament yomwe chaso wisoma players ngati achina uyu timati Safuli players like them midfielder that dreaded guy uziona kuti kodi ana wanso amaganiza chonchi pa mpira bokalia decision kuti this is to mpira uso tu penalty kumausowa tu maliga akulu acha. So succession plan kwena kukhalapo ka either maplayer amene kakhala kutengedwa ka talent because talent imabwerabe zaka ndi zaka imatuluka ngati mupanga mziona kuti ameneyo tikumuchita aipa ichi koma kwambiri office ya technical director ndi ma national coaches work together ndi technical panel muzitisungira ma records ana tikali pa school support them nthawi ya mpira atsateni akuchita chani succession plan yabwino koma mene tili ife pano pamo kuchita qualify ma olongati kwa AFCON kucha umakhala mwayi kwambiri zambirizo sitinati of course we are going there pang'ono zina ndi zina zikutheka koma maiko oti ali serious kwambiri imayenera kuti zimene zizangati zimene za succession plans zichitika but hopefully ndiye kuti pakupita pa nthawi zidzachitika koma apapa tikukasewera kuti kungokwanitsa malemba ngakhalebe coach pambiri yake ndiye kuti afuna belizati basi. Kufikira yapa ndikhoza kunena kuti tafika pa mtsezero pa program ya Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Ndi makonza ndikuulutsa programu iyi ndine Peter Forte. Lero ndali ndi Christe Gomani, mmodzi mwa olemba ndikuulutsa nkhani za masewero mdziko muno. Nkutheka kuti agomani mukufuna kutsendera programu. Timalize muutani. Muthawo kamba za Chelsea. Kodi mukulimbana nani bwanji? Ine Chelsea nanena we've got very good players. We have problems administratively, we have problems ku technical panel. Coach I don't think is up there kuda kuzotenga timu ngati manager squad ngati mene ali nayo tete mavuto and I don't think kuti Chelsea ndi timu imene imalize mu top 4. I don't think so. It's a to order ni mene zilile pakali pano. It's a to order. So if you lose to Brighton at home and Brighton beat Chelsea last season home and away, you have already lost to Brighton this season. You haven't played Liverpool yet. You haven't played City yet. Organiza kuti what will be next. It's a disaster. So munapite ku Newcastle. So muli mu Champions League kuli ma injuries. So I'm afraid zilipo mwepo. So I'm afraid nimozoti mabweresa nkhani imene kuti mina mundigemule kapena mutani. Anyway, omvera ndi amene mukutsatira program imeneyi ndinene kuti tafika pa mtselezero pa program imeneyi. Ndimthokoza kwambiri ntchito za Mike Mataka amene anaonetsetsa kuti chithunzi ndi mawu akhoza kumatuluka bwino mwino mmene zinalirimo. Bye bye for now. Keep watching TTV.